Yn gyntaf, ar am. Helo, symau, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a ydych chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio dysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae'n ambell un dewr yn dewis yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Da iawn, nes ti ddeud hwnna fo arddeliad. Felly, da ni wedi ail-enwi'r podlediad yr hen iaith fel podlediad gwerthfawrogi Hugh Jones o Langwm, cyfell diweddara'r pod. Ie. Ac un o titans, un o gewri llenyddiaeth Gymraeg. Dyna wedig o ran y faled yr Antelope, sef ffurfio pobl gyda'r. Ond bondeg, mi gafodd William Williams Pantycelyn rhyw 2-4 penod ei hun, felly ti'n trio cadw ddisgwyl mostod. Ti'n dylwn ni egluro reit ar gychwyn, da ni wedi bod yn trafod yr Antelopes yn y penodau dwytha. Mae Jerry newydd orffan sgwennu llyfr ynglŷn â hyn o. Lle mi fydd o erbyn hwn. Lle mae o wedi meddwi ar yr Antelopes. Felly, Jerry, da ni'n cael trafod yr Antelopes eto heddiw? Wel, mewn ffordd, da ni'n cyd-destynoli i radda. A mewn ffordd i bwysleisio bod y ganrif hon, y ddeunawfed ganrif. A llenyddiaeth Gymraeg yn gyffredinol, wrth gwrs, yn bell o fod yn unffurf, o ran natur y llenyddiaeth, a o ran yr ideolegau sy'n cael ei mynegu. Dyna'n sawl tro, mae'n bosib gwybod llenyddiaeth Gymraeg yn faes ymrafal gyda pobl yn ymrafal ei gilydd yn ideolegol lli. A mae yna duedd, nes ti dweud hyn, reit ar cychwyn y drydedd gyfres, mae yna duedd yn ei feddwl am ddeunawfed ganrif yn herma'r Methodistiaid, yn herma Williams Pantycelyn, a gan anghofio lot o'r pethau gafodd ei gwylltio'r neilltu yn y pen draw gan y traddodiad yma. So ti'n gwneud yn iawn am y cam hanesyddol yna, dwi? Chwarae teg i ti. Chwarae teg i ti. Ac i graffu ar enghreifftiau penodol lle'r ymrafal. Da tro dweithio, ni'n sôn am y ffwl yn yr Antelope, a nath ni graffu chydig bach ar araith gychwynnol y ffwl gwagsaw yn yr Antelope hanes Captain Factor gan dy gyfaill Hugh Jones o Langwm. Ein cyfaill, cyfaill y pod. A wedyn, ni'n cofio ni drafod pan mae traethydd yn dod ar y llwyfan, a mae'n gweud pwysi yma. Mae'r testyn yn hir, mae'r Antelope yn hir. Ond ar un adeg, mae traethydd yn holi pwysi yma yn geren a'i geg yn agored, sy'n paraplu ymlaen efo geg yn gored. A mae'r ffwl gwagsaw yn dweud, ond y fi yn pregethu'r Methodistiaid. A wedyn mae'r traethydd yn ateb, o'n i'n meddwl bod Hywel Harris gyn ddyhured, gymaint o ddyhured, Felly, dychmyga hynny, dychmyga fod ti'n Methodist parchus, neu un o'r gweinidogion, y pregethwyr ifengelaidd, wedi mynd i Wil Mabsant i bregethu yn erbyn yr Antelope, i drio denu torf oddi ar yr Antelope, oddi wrth yr Antelope, at dy bregethu, ac ti'n gweld o ffwl ar y llwyfan, efo'i bastwn ffalic ar holl bethau anllad ofnadwy yma, ac yn cocio i fod o'n weinidog Methodistaidd ei hun yn pregethu criw o Wil Mabsant wy'r meddw afreolus yn cocio bod nhw'n haid o Methodistiaid parchus. Un o pethau, nathon ni grybwyll chydig hwn pan o'n i ddim yn recordio, un o pethau sydd wedi'n haro i ynglŷn â'r Antelopes yma, ac yn gyfan gwbl anusgwyl i fi, di bod na, da ni wedi crybwyll o leia cwpl sy'n trafod egwyddorion llywodraeth. Lle wyt ti'n ffindio trafodaeth o athroniaeth wleidyddol yn y Gymraeg? Wel, mae'n troi allan yn yr Antelopes yn y ddeunawfed ganrif. Mae nhw'n ideolegol iawn. A hefyd, ond dydy o ddim felly... ti wedi crybwyll sawl tro bod hein yn digwydd yn y gwyliau Mabsant sydd yn Rhialtwch, sydd yn Ofered, sydd yn... Carnafal Cymraeg, Ond mae yna themau difrifol iawn, pwysfawr, yng nghanol yr hwyl. So mae yna rhyw ddeoliaeth ddiddorol o ran hynny. Ac yn anusgwyl i fi. A trafod pethau awydd o bwys o gynulleidfa da. Oedd yn cynnwys, mae'n ymddangos, y theori o sut ti'n trefnu teyrnas. Mae hwnna'n anusgwyl iawn i mi. A wedyn pwnc llosg yn y cynnwys gan fod y Methodistiaid yn cynyddu gymaint. Oedd yr ymrafol crefyddol wedyn. Yr neilldiwyr a'r egluswyr, ac wrth gwrs mi oedd yr Antelopeswyr, pobl fel Hugh Jones o Langwm, Ellis a Cooper ac yn y blaen,
oedden nhw'n eglwyswyr ceidwadol iawn, o'r rhaid ideoleg, de. Felly, a gan, mi oedd y Methodistau a'r Unneillwyr wrth i'n pregethu neb yn yr Antelwt a'r Will Mabsant, a mae'r Antelwt yn taro yn ôl, yn defnyddio i cyfrwng nhw i daro yn ôl, a dychanu, de. A ti hefyd yn gallu dychmygu, y perfformiad yr Antelwt yn mynd ymlaen wrth dalcen yr eglwys dweder, a pregethwr ymnelltuol yn sefyll ar y wal y fynwent yn trio efengylu. Mae yna enghraifft benodol, dwi'n meddwl wedi grybwyllio reit allan y benod gyntaf un yn y gyfres yna, o un o'r dywygwyr crefyddol cynnar yn mynd ati, yn y 19af ganrif, mynd ati i mynd i ddiarth tafarn, biarth y Queen's Inn, i bregethu yr union fan lle yr Antelwt yn cael ei chynnal diwrnod hwnnw, de, tyfod. A gallu di ddychmygu... Mynd i ffair llewod, de. A gallu di ddychmygu, tyfod, os ti eisiau mynd ar beth ymellach, mae hwnna'n ddychmygol, bod yr Antelwt ei hun yn portreadu'r gwrthdaro sydd yn digwydd yn llythrenol o gylch yr Antelwt. Yn union. Mae'n eitha meta, dyna, Jerry. Wel, ydy, hollol. Ac fydd ti wrth y fodd wan. O, reit, oce. Mae yna Antelwt gyfa gan Hugh George o Langwm, reit, sy'n dwy'n y teitl Protestant a Neilltuwr. A'r Protestant yw'r eglwyswr a'r Neilltuwr, de. Ac wrth gwrs ymrafal rhwng nhw, ti'n gwybod pwy sy'n ennill wrth gwrs, de. Ond mae'n wych, ac mae'r math o beth mae'r Protestant, sef yr eglwyswr parchus, moesol yn dweud am yr ymneilltuwyr yn debyg i beth eraill yn ein clywed am y Methodistedd yn y cyfnod. Enghraifft i chdi, y Protestant yn dweud hyn wrth y neilltuwr. A'r organ sydd yn llais hyfrydlon gyda lliaw sogantorion, gwell na'r hymner i chwyn canu mewn sgubor neu mewn beidyr. Dyna ni'n yr eglwys yn addoli gyda'r organ yr eglwys gyda'r llais hyfrydlon a da chi'n canu'r... Rhyw hymne mewn sgubor neu mewn beidyr. Ffantastig. Yn gwrth gyferbynnu yr eglwys a'r sgubor lle mae'r ymneilltuwyr yn addoli. Fel nes ti ddeud, weithio oedd yr Antelwt cael ei perfformio wrth dalcan eglwys. Cofio bod Gwyl Mabsant hefyd, Mabsant, y sant a mae'r eglwys leol wedi ei chysegru iddo fo, yn dechrau weithio gyda gwasanaeth yn yr eglwys, a wedyn yr holl hwyl yn dechrau dod. A wedyn de, felly rhywbeth oedd cael ei dderbyn gan yr eglwys uchel mewn ffordd de. A wedyn ni'n gweld rhyw ddeulog yn y dyfyniad nesaf rhwng y neilltuwr, yr ymneilltuwr a Falster, y ffwl yma. Gei di fod yn neilltuwr, Jerry. Y neilltuwr yn dweud, mae'n newydd fod mewn cyfarfod gweddi, gyda'i gyd ymneilltuwyr. Mewn beidy. Mewn beidy, ie. Roedd yna weddio hwyr y bora, mae'n dweud. Roeddem ni'n byr aml ar ein gliniau a llawer graig yn cael twyn o'i thrwyn rhwng Hywel Fwyn a Finne. So, dyn ni'n gwybod y ffwl yn gymeriad mas o weddus ac yn gwneud... Mae'r ffwl yn gwneud yn syniadau rhwyol drwy'r amser. A dyn nhw'n dweud, a mi oedd rhai o ferniau y Methodistau yn dweud bod Hywel Harris ar arweinwyr Methodistau yn hel merched, yr holl ferched yn dŵad i gyfarfodydd gweddi a'r seiad. Wel, mae hwn yn eitha graffig, doedd. Roeddem ni'n byr aml ar ein gliniau a llawer gwraig yn cael twymo'i thrwyn rhwng Hywel Fwyn am Finne. So Hywel ydi Hywel Harris o bosib, Arweinydd y Methodistau yng Nghymru, so maen nhw'n... So, dyma'r Antelwtwyr yn cwffio yn ôl yn erbyn y Methodistau. Ac dyma'n mynd, A wedyn, dyma ni'r Protestant. Eich epil fi'n rhyfela yn erbyn Charles y cynta, un Oliver Cromwell pan y rhaid oedd megis Cain fab Afa. Felly dyma'r ideoleg geidwadol de. Dyn ni'n cofio unwaith eto un o'r Antelwtiau cynhara yw i oroesi, yw y rhyfel cartref gan Hugh Morris wedi llwyfannu a ddiwedd Gwerin Llywodraeth Cromwell ac yn y blaen, a dyma ni. Ac mae'n gydnaws a pheth eraill yr oedd eglwyswyr ceidwadol yn sgwennu am yr ymneilltuwyr yn y cyfnod yn gweld y Methodistau ac ymneilltuwyr eraill fel epil, fel disgynyddion y Puritaniaid a Cromwell nath ladd y brenin Charles y Cynta. Y teyrn fradw. Ond hefyd, mae'n gosod yr ideoleg mewn cyd-destun Biblaidd cadarn, fel Cain fab Addan gwrthryfelen erbyn trefn teuluol de. A wedyn un bwynt, weithiau dyn ni'n gweld cymeriadau sydd yn ymgorffori rhinwyddad, the types de, mae'n beth mawr o ran gwaith Twmor Nant de. A dyma'r gwirionedd, cymeriad ar y llwyfan sydd yn gwirionedd wedi ymgynaldoli. Ac fel hyn, tua diwedd, mae gwirionedd yn anerch y neilltuwr de. Cytunwch chwythau
byddwch ddiddig, o ran crefydd, byr ddihalogedig, yw helpu'r ymddifad gweddw gwanllyd a'ch cadw eich hun yn ddifrycheilyd. Yeah. A wedyn mae'r neilltuwr yn dweud, mae eich ymadrodd i'm cynhesu, ni ymneilltuaf byth ond hynny. Mi ddof i'r eglwys lân gatholig, gobeithio byddaf yn gadwedig. Ie, a gan gofio, mae Catholig yma'n golygu nid eglwys Rhufain, ond yr eglwys go iawn, yr eglwys holl gyffredinol. Felly mi oedd Anglicaniaid yn honni i bod nhw'n mynd i'r eglwys lan Gatholig. A beth sy'n digwydd yn bod y neilltuwr yn gweld y goleini. Ie, ydy. A mae'n dod nôl i'r eglwys lân gatholig, gobeithio byddaf yn gadwedig. Ydy, nid ymneilltuaf byth wedyn, de. So mae'r ymneilltuwr yn addo i peidio ag ymneilltuo. I gallio. Ie, union. A troi nôl at yr eglwys lân gatholig. Union. Ffantastig. Felly, antilwt gyfam hynna. Mae'n antilwt arall gan fardd arall William Roberts, Llanor, de. A'i theitl yw Ffrewyll y Methodistiaid. Ie, dwi wedi clywed am hwn rhywsyd neu gilydd. Ffrewyll ydi... Fflangell. So fflangell y Methodistiaid. Ie, chwitio'r Methodistiaid. Dwi'n gosod dwi wedi clywed am hwn, oce. Ie. Ac mae hon yn wych, ar ran yr ymrafal ideolegol, achos mae cymeriadau'n cynnwys rhai o'r tadau Methodistau, George Whitfield, neu Mr Whitfield, mae'n cael ei ddisgrifio, Mr Whitfield yn Gymraeg, George Whitfield. Hefyd mae Hywel Harris yn gymeriad yn yr antilwt yma. Whitfield yw'r dyn drwg yn dy nofel di Savannah. Ie, nath weithio i ganiatau Caeth Wasanaeth yn Georgia. Cael ei nabod fel tad ysbrydol America, ond hollol. A mae'n ddyn drwg yn yr antilwt yma hefyd. A mae'n ddyn drwg yn dy lyfr di hefyd. A wedyn mae Hywel Harris yn cael ei ddisgrifio yn yr antilwt fel disgybl Mr Whitfield ac apostol y Cymru. So yn ei ddorol iawn. A mae'n gwbl o gymeriadau eraill sy'n Methodistiaid, Siencyn Morgan, cyfaill Hywel Harris. Dehewyd yn nhw, yn rhan o'r ddrama. Yn ogystal â'r ymrafol rhwng y Methodistiaid a'r eglwyswyr, mae'n ymrafol rhwng De Cymru a Gogledd Cymru hefyd. Achos bod yr Methodistiaeth yn gysylltiedig efo'r de o'r llewn. Mae'n enwau deheuol. So ti'n gallu dychmygu bobl wneud y cenion deheuol. Enwau deheuol. Siencyn Morgan, de. A Morgan y grogwr, rhywun sy'n gwneud gogrwr sy'n creu gogwr, sifs, sieve maker, lle. Ac yn y blaen, gogrwr, de. Ac wedyn, wrth gwrs yn y ddrama, mae'r Methodistiaid yn anonest ac yn dwyllodrus, de. Maen nhw'n cynllunio, de. I bob weithiau, fel sy'n nhw eisiau cynllunio cwyn bydurnas ac yn y blaen, de. Ond yn benodol, de, mae'n ddod nhw iawn, yn benodol iawn, maen nhw'n dweud bod Methodistiaeth wedi cydio yn y ded. Mae'n adlwyrch i'w reality, i raddau. A felly mae'r cymeriadau Hywel Harris a'i gyfaill Siencyn Morgan yn cynllunio i ddod i'r gogledd ac ymledu Methodistiaeth i'r gogledd yma. Ac yn benodol i droi pobl Gwynedd yn Methodistiaid. Dyna'r beth drwg sy'n ar waith yma. Peth ofnadwy y marn yr eglwyswr o Antilwtr. Felly, dyfyniad nesaf, 5 sy'n gyda, dyma Siencyn yn dweud, mae Siencyn yn ddeheuwr sydd ar herw yn y gogledd. Yndi, hollol. Ar herw am eneidia, fel petai. Nid oes gen i ddim ond gwneud buarth a hobian o gwmpas y deheubarth i ddysgu dynion cyfion o'i co, naws cofus i geisio cyfarth. Felly dyna barn ofnadwy o ddyfril am addoliad Methodistaidd yn fel dysgu dynion i gyfarth ac yn y blaen. Ti'n bod? Dyma, mae rhaid i fi, mae'n ddrwg gen i bod fi'n gallu gwneud hyn mewn acen... Fel, Llanc o Ogledd Cymru yn dynware'r acen Sir Gar yn y 19th ganrif, dyna beth ti eisiau mewn ffordd. Dyna dwi eisiau fe, a dwi'n gwneud hynna, ond dwi eisiau chi ddychmygu o'r trando. Hywel Harris yn siarad Hywel Harris di hwnnw, yn ateb. Pe doi ti gyda mi ti a Gwynedd, na ni a gaim aer ag arian ddigonedd, nhw dybian yn glir ym mhob gwlad ein bod ni'n ddwy genad gogonedd. So, mae hwn yn awgrymu bod arian yn rhan. Maen nhw'n hel merched, maen nhw'n hel arian, maen nhw'n tanseilio cymdeithas, selog, foesol y gogledd trwy ymledu Methodistiaid. Maen nhw'n gwbl synicaidd. A dyma Siencyn, mi ddof i gyda chwi Whitfield a'ch cadwo, i bob cwr os cawn i beidio a'n curo. Nid ydw fi'n ofni neb os caf lonydd,
heb fy leinio. Leinio, leinio tafodiaeth am... So, a mae di hwn yn awgrymu bod y Methodistiaid wrth bregethu'n cael i'w bod yna drais yn rhan o'r ymateb. Mi oedd pobl yn heddiw. Oedd na rhyw gyffrfol yn Penmynydd, oedd? Wel, ti'n be, tu allan i fe hen gartre fi, oedd na ymnelldewyr yn cyfarfod yn Bwthyn, hen Bwthyn, Minffordd, ac oedd na riot tu allan, ac mae'n debyg bod y riot... Pobl yn cael ei leinio. Wel, pobl yn cael ei leinio, ond mae'n debyg bod yr holl beth wedi dod i ben, neu dyma'r stori, pan ddaru pwy bynnag oedd yn pregethu tu fewn, dweud dyrchafaf fy llygod tu ar mynyddoedd o ble a daw yng Nghymru, right? Ac o bobl wedi cymryd bod yna rhyw fath o fyddin o amnelldywyr yn dod i achub yr rheini... O flynyddoedd yr yrru. Ia, o'r rheini oedd wedi cael ei dal yn y Bwthyn ma ym Mhenmynydd. So mi yn amlwg. Mae ddigon o hanes, hanesion am arweinwyr Methodistiaid yn Lloegr ac yng Nghymru yn mynd i bregethu rwla ar dorf yn ymosod ac yn... Mi ddof i gyda chwi Whitfield a'ch Cadwo i bob cwr os gawn ni beidio a'n curo. Nid ydw i fi'n ofni neb os caflonydd heb fy leinio. Union. Ac mae ddiddorol hefyd yn y llinell llynta, Whitfield a'ch Cadwo, diw a'ch Cadwo, felly mae'n dweud bod y Methodistau wedi dyrchafu George Whitfield fel rhyw fath o ddiw neu sant yn da, felly Whitfield a'ch Cadwo, y wych iawn. Felly yn y blaen, hefyd mae yna syniadau rhywio dyn ni wedi gweld yn barod, mae'n antilwt arall Protestant ar nelltuwr bod y ffwl a Hwyl Harris yn mwynhau istef yr merched at y gyraddoliad ac yn y blaen. Ac fyma, yn yr antilwt yma, mae'n dweud bod mae gan y Methodist Shenkin Morgan Bitain, a mae o wedi beichiogi hi ac yn y blaen, a wedyn mae'r ffwl yn cynnal rhyw wasanaeth prodas ddychanol yn prodi'r Methodist a'i Bitain a rhywbeth fel. So pethau fel ar wir yn mynd amdani, da. Rwan ta. Wel, ffrewyll y Methodistiaid yn ffrewyll, chwipio nhw dde. Chwipio nhw'n dde, hollol. Yr union. Anheg, iawn, unweddol eto, mae'n ddiddorol gweld ydy, a ffordd o bobl yn defnyddio cyfrwng llenyddo poblogaidd i daro yn ôl, i dychanu da. Wan ta, felly, a dyn ni wedi gweld, wedi trafod penod neu ddwy neu dair yn ôl, ffaith bod ambell Methodist mewn sefyllfa o rym a constable yn sydd dyfodol yn gallu defnyddio ei swydd fel constable i erlyd yr antilwtwyr a'i harestio. Ti'n dall pam. Ond hefyd, dyn ni'n gweld y ran sut oedd awdurdodau eraill yn gweld yr antilwt. Dyn ni wedi cyffwrdd hyn o blaen. Gweld yr antilwt fel rhyw fath o fygythiad i'r status quo ar threfn. Felly, nid y Methodistiaid yn unig, ond eglwyswyr eraill gan gynnwys yn wedig haen ycha y Gymdeithas yng Nghymru, yr uchelwyr de. Oedd yn eglwyswyr fel arfer, wrth gwrs, de, ambell un wedi cael trafodaeth, ond eglwyswyr de. A ni'n gweld rhai o'r uchelwyr yma hefyd yn poeni am yr anhrefn de. Mae yna rhywbeth gwych iawn de, o ran hyn, cyn gorffen. Enghraifft dwi'n hoff iawn ohono fo. Felly, mae'n gorffen efo rhywbeth yn Saesneg o ddyddiadur uchelwr o Sir Fôn, William Buckley. O Brynddi. O Biwmaris fysa ni'n cysylltu'r Buckley. Wel, fo gynnwys data yma thraw, ond mi oedd o'n byw yn y Brynddi y ger Llanfechell. Oce. Nid ne pell o Amlwch. Ochr anghywir i Sir Fôn. Ie, ond mi oedd gynnwys data, tywod. Ac mi oedd William Buckley, mae'n ddrwm o lwyfan i bod yn lle ddiweddar, yn dda iawn lle wedi seilio'r dyddiaduron, yn cadw dyddiaduron, yn dall Cymraeg, yn sgwennu'n Saesneg o ddo. Ac yn cofnodi pob math o bethau. Ac mae dyddiaduron ar gael yn Archifdy Prifysgol Bangor, felly dyfyniad o ffynonell gynradd sy'n meddwl, dyddiadur William Buckley o'r flwyddyn 1737. Wan ta, mae William Buckley yn uchelwr diddorol. Ar un wedd, oedd o'n uchelwr eitha blaengar o ran ei ddilla amaethyddol. A son bod o'n y cyfle bod yn trin i weisio yn y rei dda rhywbeth o felly. Ond yn y ddau gofnod dwi eisiau ti ddall o wan, o 1737, mae'n sôn am antilwt yn cael ei ffformio mewn rhyw fath o ddigwyddiad. Dwi'n siŵr sôn Will Mabsant wedi methu olren yr hanes. Mae'n sôn am beth yn digwydd a mae'n mynegu agwedd tuag ato fo fyma de. Dyma fi yn fy Saesneg gorau, fy Snisneg gorau. May the 30th, 1737. Few people in morning service and none at all in the evening by reason of the abominable custom of playing interludes, which being so dull, stupid and artless in the matter and acting, it is astonishing how any body of common sense can have the patience to behold it.
besides certain consequences of enticing people's servants and making them unfit for any business a day or two afterwards. A dyma ni, cofnod, May the 31st. Very few people in church today, occasioned, I suppose, by yesterday's debauch. Ia. A mae debauch yn er da, Saesneg dydi, disgrifio weld. Be ni wedi bod i alw'n rhialtwch ar hwyl yn yr Will Mabsant a'r dathliadau lle da. Mi oedd gan William Buckler... Just, yr un cwestiwn, pam bod... Hynny, mae'n awgrymu fi bod na... Mae'n ti ddeuddydd lle mae gen ti wasanaethau mewn eglwys ar ôl i gilydd. Union, a dwi'n mynd ar ôl hyn, dwi'n methu'n lan a chanfod... So mae'n swnio fel Gwyl Mabsant. Ie, rhywbeth o Will Mabsant, dwi'n methu ffeindio'r cofnodion, rhywbeth felly da. Right, diddorol. Ac oedd yna wasanaethau yn yr eglwys y 2 ddiwrnod lle da, ti'n ac mae'n cwyno am ddill actio'r Antilote da, ond eto, oedd o ddim at i ddant o. Dwi'n meddwl bod yn dipyn o grefft yn y ffordd. Being so dull, stupid and artless in the matter and acting, it is astonishing how anybody of common sense can have the patience to behold it. Ond mi ddod achos mae'n gofnod gan i chelwr o Sais a welodd Antilote ac oedd yna rhyw Gymro'n cyfieithu iddo fo ar y pryd. Ac oedd o'n dweud bod o'n meddwl bod yn ddoniol bod yr actio reit. So, felly, barn William Buckley sy'n yma, wrth gwrs. Ond mae'n rhywbeth diddorol iawn yma, dwi'n meddwl, pan mae'n disgrifio'r debauch a ffaith bod yna ddim llawer o bobl yn yr eglwys ar ôl yr wyl a'r Antilote yma, a mae'n dweud, mae'n cwyno am hyn, enticing people's servants and making them unfit for business a day or two afterwards, right? OK, bosib mae'n sôn am hangover, ti'n gwybod? Dwi'n gweithio ddim yn gweithio dda iawn ar ôl meddwi yn ymnadwy, lle. Ond eto, bosib bod yn mynd yn rhy bell ac yn darllen gormod rhwng y llinellau. Mae bosib gweld yn ideolegol hefyd, achos wedi mwynhau hwyl, Gwyl Mabsant a hwyl yr Antilote gyda'r ffwl yn amlygu anrefn, rhywbeth oedd yn dechrau yn y Methodistyn am resymau eraill fel ni trafod lle. Mae'r werin mae'r gwysion ffarm o stad William Buckley wedi mwynhau ymgollin yr holl anrhefn dyfodol lle a cefni a rheola cymdeithasol a mwynhau gweld anrhefn. Wedi anghofio yw safle, yw gwir safle mewn cymdeithas. Felly making people's servants unfit for business Oedd nhw'n eisiau dychwelyd i drefn. Felly ieithwedd heddiw, unwaith mae genie allan o'r botol, mae'n anodd i gael yn ôl. Yna rhywbeth diddorol ar y rhedad. Dwi'n dychmygu yna, just hangover. Ond, ie. Ond eto, be bynnag ti'n meddwl amdano fo, dyn ni'n gweld fel, dyn ni'n gweld mathau eraill o dystiolaethau, y pobl yn gweld hyn fel yn amlwg yn wedd amlwg iawn ar ddiwylliant llenyddol y cyfnod. Fel y faled, dyn ni'n thrafod, mae yr Antilote yn un o'r ychydig ffyrdd oedd bardd Cymraeg yn gallu ennill cyflog hefyd so bwysig ar yna'n traddodiad llenyddol hefyd. Ond eto... Ond hefyd, un o'r pethau sy'n ddiddorol am yr holl beth o'r Will Mabsant ydy mae o'n rhyw fath o ryw adlais neu mae o'n barhad o draddodiad llawer hun cyn gyfalafol lle mae ffordd mae cymdeithas wedi'w threfnu, mae pwrpas cymdeithas yn wahanol iawn. Mae hwn wedyn yn ti dod i fewn i'r 19fed ganrif i gyfnod so mae yna newid weddol gyflym ar droed o ran. Mae hwn yn mae'n dibynnu ar drefn, dydi? Mae hwn yn adlais o hen fyd lle mae disgyblaeth gymdeithasol yn torri lawr o leia am chydig ddwrnodau. Yn union. A mae cymdeithas, unrhyw gymdeithas yn dibynnu ar drefn, dydi? Fel heddiw, os da chi eisiau bobl casglech sbwrio, os da chi cael bwyd, be bynnag yn gweithio mae angen trefn. Ond eto mae trefn yn wedig ar y werin ar waelod cymdeithas yn gallu bod o'r mesl, felly mae'n hwyl cael ymorllwg ac anghofio hynna am gyfnod, ond wedyn mae rhai o'r dop cymdeithas yn poeni am cael y werin yn ôl i drefn wrth yn y gilydd. Mewn cymdeithas sydd yn newid. Ie, eridio. A mae twf llythrenau o bob dim yn rhan o hynna. Eridio. Diddorol, de. Wel, Jerry, diolch. Ydyn ni wedi darfod efo'r... Gweithio'r modd yn den, dwi'n meddwl. Hen dro. Felly gawn ni ffarwelio hefo Huw Jones Llangwm. A'i gyfeillion. A gwagsaw y ffŵl. Ar gweddill. Ia, diolch ti, Jerry. Dwi wir wedi cael blas ac yn edrych ymlaen yn arw iawn ar gyfer y gyfrol newydd mae Prybynnag Dawi ar was. Da ni'n siŵr o sôn amdani os da ni dal i fynd efo podlediad yr hen iaith adeg hynny. Ia, diolch i ti, diolch i Richard Martin sy'n recordio ac yn dewiniaethu neu siŵr bod chi'n gallu gwrando a gwylio hyn.
Da ni werthfawrogol iawn i chi sydd yn gwrando neu'n gwylio am roi'r esgus i ni gael y sgwrs yma am lenyddiaeth rhyfeddol Cymru. Cofiwch, os newch chi, roi gwybod wrth unrhyw un all fod a diddordeb ynglyn â bodolaeth pod. Dwydwch nhw bod na, dwi'n ddim yn gwybod, mae yna dwsinau o benodau bellach. So mae rai gwrando nhw'n ei trefn, jyst neidwch chi fewn lle da chi'n ffansi. Cofiwch ddweud hefyd bod ni ar gael drwy'r ffrydiau podlediadau i gyd. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. A mae Jerry'n darparu talfyriad Saesneg o bob un o'r penodau yma ar gyfer Nation.Cymru. A mae hynna wirioneddol gwerth i'w darllen. A da ni'n chwilio am nawdd i wneud fersiwn Cymraeg. Ti'n pysgot yn olfer, dwi'n meddwl, Richard. Achos mae'r cyngor llyfrau ddim yn dallt gwerth y fath yma o beth. Na. Mae fe William Buckley yn dyfrir. Nhw ydi William Buckley o'r Gymru gyfoes. A nid yr antilwtwyr. Diawliad syrbwchs da chi. Reit, oce. Gyda hynny, wel, chi fyddan, hwyl am y tro. Hwyl am.